Деррига Ӏалама вайта ва пайхамар, Даьла салам хилда цунна. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», йоах Дала пайхамарга. Хьо вайта вац аз, йоах Дала, Ӏаламна къахетам беш мара. Деррига Ӏалам лаьтта тӀа мел дола адамеи, жинеи, хьайбеи, деррига халкъеи, кераста адам дар деррига Ӏалам да. Цу деррига Ӏаламна вайта пайхамар ва вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из пайхамар дехар ийрча мах дердаш, из пайхамар муъмин беш лаьттар хилла, царна ха ца ховш дехар, шоайга вайта пайхамар ва цар ийрча мах дердаш. Из пайхамар ийрча мах вац, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу пайхамара нур дехар даим далуш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла раьза хилва цунна, Ӏайшат. Пайхамара сесаг Ӏайшата дийцад цхьа къамаьл да. Ӏайшата йоах цхьан бийсан, барзкъа тӀегаш яхаш йоах. Мух хьалха кӀира дӀабайча йоах, цу кӀира дӀабайчул тӀехьагӀа кхера а енна, сай бе боагӀа малх хьабийхар са, йоах Ӏайшата. Из малх хӀара ца боагӀаш, са йоагӀаш йоах Ӏайшата, пайхамар хьачуваьлар йоах, цун нурах, цу пайхамара нурах, цун юхьа кхаьча долча нурах из малх хургвар сона йоах, лаьтта хьабийша волаш вола. Я РасулаллахӀ, аьлар аз, йоах, Элча, чӀоагӀа нур я укх хьо. Иззал бийса йолаш а, баьнна йолаш а, хьа юхьа кхаьча долча нурах лаьтта волаш вола малх хургвар сона, аьлар аз, йоах, пайхамарга. Пайхамара аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, йоах, иззал нур йолаш йола са юхь кхоана къематдийнахьа бӀаргагургба саг вар, аьлар. Я РасулаллахӀ, аьлар йоах Ӏайшата, иззал нур йолаш йола хьа юхь бӀаргагургйоацаш вола саг малагӀа ва кхоана къематдийнахьа? Сона тӀехьа салават дийхка воацаш вола саг ва, аьлар йоах пайхамара, иззал дехар нур йолаш даим цӀена дехар хьавена пайхамар ва вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай пайхамар дехар, хӀижрат даь, Маккара хьавоагӀаш хана, Маккара Мадинате хьавоагӀаш хана, цигача духьалвенав цунна, духьалбаьхкаб цунна Маккара Ӏарбий. «طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع», яхаш, пайхамар хеставеш, байташ еш, цунна духьалбаьхкаб уж. ВаллахӀи, пайхамар бӀаргавайта боацаш бола нах. ХӀана аьлча, вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала вай рузбашка хьадийхад, нур деш вола малх вар хьо, бетта нур дар хьо, яхаш, вай аьнначул тӀехьагӀа цхьаболча наха, мишта оалаш да из нур деш вола малх вар хьо, мишта оалаш да из бутт бар хьо, бутт бутт ма бий, малх малх ма бий, аьле оал асхьабаш, ансараш, цар даь къамаьл да из. «طلع البدر علينا من ثنية الوداع», аьлча, Мадинате моттигерча оагӀорахьа нур из бир. Цигара хьавоагӀача тхона тӀа хьакхийта бутт ба хьо, хӀай Даьла Элча, яхаш, иштта хьакхийта бутт ба хьо, яхаш, пайхамар хеставеш дехар, цу хана асхьабаш а, ансараш а Мадинатера дехар, иштта байташ еш пайхамар хеставаьв. Пайхамара асхьабий дукха къамаьлаш да. Цхьан бийсан пайхамар бӀаргавайна вац тхона, аьннад асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. Цхьан бийсан пайхамар бӀаргавайна вац тхона, бетта нур чӀоагӀа, цун нур, цун юхь нур йолаш мара, аьнна. ТӀаккха ер дин сел цӀена долаш, сел чӀоагӀа цу пайхамара дегӀаца Даьлах бозбуунча зӀамига кӀаьнк волаш хана денз а, Амину Садикъ аьнна цӀи тиллад цар цунна. Пайхамарах тешаме волаш вола, боккха волаш вола кӀаьнк аьнна, зӀамига кӀаьнк волаш хана денз цӀи тиллад цар. Цун 6 шу даьннача хана денз цун дегӀаца гуш долаш дола куцаш, шоашта бӀаргагургдар Товраташ хулаш хиннад цар, Товрат хулаш хиннад цар, из пайхамар гуш ца ваккхийташ, из аяташ хулаш хиннад цар шоашта. Цу пайхамара белгалонаш бӀаргагургдар. Цунгахьа йолаш йола, из цу цӀена волаш, да, бераш тӀехьа Ӏоботтаеш тӀехьа, Абу ТӀалиб сесаг ПаьтӀамат яхаш. Ӏаьлий нана я из. Цу ПаьтӀамата дийца къамаьл да, аз бераш тӀехьа Ӏоботтаеш тӀехьа, цкъа дийнахьа из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из зӀамига кӀаьнк волаш хана, нахал хьалха чу а кхайда, хӀама хьаэцар цо, шийна хьалхашка Ӏайла хӀама хьаэцаш вацар, зӀамига кӀаьнк волаш хана тӀехьа цо. Иззал дехар, ну, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамига волаш хана денз а, наьха хӀамах лорадеш, цӀена волаш хьавенав, Садикъул Амин аьнна цӀи тиллад цунна. Абу ЖахӀалга хаьттад цхьан саго. Эггара пайхамара духьалдаьнна Даьла моастагӀа ва из. Цунга хаьттад: «Из Мухьаммад хӀанз вайна юкъе саг мича ва?» — аьннад цо. «Вай шиъ мара саг мича ва вайна юкъе? Из Мухьаммад бакъ ва из, яхар сога из Мухьаммад», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «ВаллахӀи ал-Ӏазим, — аьнна, Даьлах дув буъ цо, — из Мухьаммад дехар бакъ ма ва из, бакъ волаш ма ва из, нийса дина тӀа ма ва из», — аьнна. Цхьаккха ца дийхад, харцдина вац, из ший кераста дина тӀа латташ, цу пайхамара ший духьал тӀабеш болаш а, цкъа цу дунен чу яьккхача хана чу харцдина вац из, бакъ ма ва из, аьнна, Абу ЖахӀала тӀехьа. Иззал дийхад цар тешал деш, бакъ волаш хьавена Элча ва вай Элча. Да, Франци яхача моттигашка эггара дукха дийхад, кирзаш яхача моттиг я из. Цигача бусалба нах даггара иман долаш латт цигача нах. Цигача кхалнах дийхад бусалба нах маьре ухаш латт. Из дезац кераста наха, хӀара дийнахьа иман долаш, церква маьждигаш хьакхета безам багӀац, иман дилийта безам багӀац, шоай кхалнах бусалба нах маьре ухийта безам багӀац. Цудухьа из бусалба дин ийрча наха тӀехьа дешар, цул ийрча хьадаьхка кино хила шоаш, ийрча даьккхад из кино. Из кино даьккхад аьнна цар, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цун сий дергдац, цун Дала сий даьд даим. Даим цун Дала сий дергда, Дала ший цун сий де а, из лерхӀам ма беза лерхӀа а.